Pemerintah Kota Banjarmasin dinilai masih belum tegas dalam melindungi atau menjaga lahan pertanian dari ancaman pembangunan kota nang membuat lahan pertanian sangat minim. Padahal Banjarmasin memiliki Perda Nomor 12 Tahun 2015 tentang perlindungan lahan pertanian pangan berkelanjutan. Namun lahan pertanian semakin menyusut di kota Seribu Sungai ini. Pemerintah Kota Banjarmasin dinilai masih belum tegasnya dalam melindungi atau menjaga lahan pertanian dari ancaman pembangunan kota nang membuat lahan pertanian sangat minim. Anggota Komisi 2 DPRD Banjarmasin Nor Latifah, wayah ditakuni Prima TV jelang kamarian Jumat 31 Maret 2023 madahkan, Banjarmasin memiliki Perda Nomor 12 Tahun 2015 tentang perlindungan lahan pertanian pangan berkelanjutan. Namun peraturan tersebut masih belum tegas dilakukan, akibatnya lahan pertanian semakin menyusut di kota Seribu Sungai ini. Politisi Partai Golkar ini pun meminta warga nang memiliki lahan pertanian namun ingin menjualnya paling kada meminta izin atau memberitahukannya pada pemerintah kota. Kemungkinan pemerintah kota berniat membelinya, maka akan menambah luasan lahan pertanian di Banjarmasin. Dulu kita malah kami dari Komisi 2 waktu itu pimpinan beserta anggota mengusulkan kalau bisa setiap tahun harus ada penganggaran untuk perluasan lahan pertanian. Nah, kami ini mendukung secara anggaran dulu. Artinya secara anggaran tidak ada masalah lah. Tapi kami juga minta perencanaan yang jelas. Artinya misalkan memang pemerintah Kota Banjarmasin itu misalkan ingin memperluas lahan pertanian atau mempertahankan ini berapa persen lagi dalam jangka misalkan 5 sampai 10 tahun. Nah, ini kan nanti berkorelasi dengan apa, tersedianya anggaran atau apa, kelihatan kan anggarannya nanti kalau misalkan ada grand design-nya itu. Nah, kemudian untuk perda itu mungkin nanti ke depan ya bisa duduk bersama dulu, apakah nanti ada penyesuaian, misalkan ada sanksi, misalkan menjual tanpa seizin pemerintah Kota Banjarmasin, walaupun lahan tersebut misalkan bukan milik pemerintah Kota Banjarmasin, tetapi kan swasta pun harus ada partisipasi tanggung jawab untuk juga apa, ikut bersama-sama dengan pemerintah Kota Banjarmasin untuk bisa mempertahankan lahan pertanian pangan berkelanjutan ini gitu loh. Nor Latifah menyatakan, ke depannya kembali duduk bersama untuk membicarakan terkait Perda Nomor 12 Tahun 2015 lantaran di dalamnya masih belum tercantum mengenai sanksi bagi warga yang menjual lahan pertaniannya tanpa seizin pemerintah kota walaupun lahan tersebut milik dari warga. Namun tujuannya adalah untuk mempertahankan lahan pertanian wan mencegah terjadinya pengurangan karena pembangunan perumahan atau lainnya. Tanpa izin itu tidak ada. Belum tegas. Ya, walaupun sebenarnya secara, makanya itu kalau ketika ada peraturan kan minimal ya ini kan tujuannya untuk kebaikan, ya kan, sama-sama bertanggung jawab. Walaupun sebenarnya kan lahan itu misalnya punya pribadi, sebenarnya sah-sah aja kan kita menjual, ya kan. Cuman karena ini untuk kepentingan umum lah istilahnya, apalagi ini untuk lahan pangan. Nah, untuk keperluan itu, jadi alangkah baiknya ada memang izin dulu lah ke pemerintah. Ya, siapa tahu pemerintah Kota Banjarmasin membeli, ya kan? Karena tadi dari 2069 kepemilikan pemerintah hanya 661 hektar. Belum mencapai 50 persennya juga belum mencapai. Nor Latifah menambahkan, menurut keterangan dari Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan, bila Banjarmasin masih belum bisa secara mandiri, sedangkan tujuan pangan berkelanjutan untuk bisa mandiri, namun sampai wayah ini masih membeli lahan pertanian atau baras dengan kabupaten tetangga. Nah, jadi diusahakan, oke, misalkan programnya mempertahankan lahan dulu, kemudian memperluas sesuai dengan target, kemudian ke depan ya harapannya bisa mandiri lah secara pangan. Ya minimal dari 100 persen berapa persennya dulu bertahap. Jadi saat ini masih hasil pertanian itu hanya untuk para petaninya sendiri, paling dijual di sekitaran, bukan untuk konsumsi orang banyak. Iya, dikonsumsi orang banyak.